Let me do something. Vitamin B، vitamin B12، B1، vitamin C، K. Move, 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 move. I don't use it. I gonna do it. My vitamin in home from vegetable and fruit. مرحبا حبايب. Welcome my friend to my channel. Today we try to doing green juice, healthy juice to make energy to your body. مرحبا حبايب. راح نحاول اليوم نسوي، أنا طبعا بلشت سويت واحد وهذا المتبقي راح أكمل عليه. I'm gonna add half avocado. تفاح، apple مثل ما تشوفون. هسه سويت اني، اخذت ربع، اخذتها بنتي الكاسه اللي سويتها اخذتها بنتي، وهسه راح اكمل على الكاسه اللي الثانيه، راح اكملها للي يريدون بالبيت، ابني او اني او اي واحد. As you see, apple, celery, كرفس from this, كرفس او بقدونس حبايب اللي عندكم موجود. cucumber خياره. للتحلاية أنا حطيت ال apple، half apple and also pineapple if you need pineapple. الأناناس هذا طبعا من العلب، هذا معلب، إذا عندكم طازج يصير أو معلب يصير. هاي للتحلاية أناناس، أو إذا ما عندك أناناس ضيفي أي شيء، مثلا عنب أبيض أو أخضر أو تمراية. Now we're gonna add water. Excuse me. One more a little bit water. That's enough. Healthy juice. Try doing every day in morning and take it with you where you going and drink all the day from this. تشوفون حبايب، خلوني نجرب الحلا ماله. طبعا مدت لوحة ايدي هاي، بس okay. نجيب لنا كاسة منه. اي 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 اي. خلوني نجرب وياكم. الحلا ماله ما يحتاج تحطي له شكر، الحلا ماله متوازنه، ينظف الكبد، يخلي الجلد نظر، البشرة نظرة تكون. بصحتكم حبايب، جربوه وادعولنا. للي عندهم مشاكل بالكبد، للي رايدين ينقصون وزن. شفتوا انتم ما ضفت اي شيء، الموجود عندك بالبيت بالمطبخ. What you have in kitchen, something green like celery, parsley, cucumber, avocado, apple to make it sweet. Just add from anything you have in the refrigerator, fruit or vegetable, and do it like this cocktail, green cocktail juice, healthy juice. حبايب طعمه طيب، ما بي حلا. I don't add sugar, I don't add even honey, I don't add. As you see, I just add apple and pineapple to make it sweet a little bit. It's healthy. Thank you everybody for watching. God bless you, bless your family. I wishing you a blessing day for you and for your family, my friend. Thank you. شكرا حبايب، ربنا يبارككم ويبارك عوائلكم يا رب. أتمنى لكم نهار سعيد وصحي يا رب، استمتعوا بأيامكم يا رب، ربنا يبارككم حبايب. ألف شكر.